Iko sa tei bo kalai thangkhe pura ses nahadi. Naile, naile bo kusungma. Mai. Naidi bwswk kusungma ibo. Khilai rohokle ta dagre. Bo kalai thangkhe ses jagat ses wng thangkha. Tamo khe aswk tongkha naidi bo. Lengjagwi nai. O ma, lengjagwi tongkha bo. He. Hello everyone, good morning. Welcome back to my new vlog. Hingke ang khe achugwi tongo. Mami song chitwi kuphur na chitwi khe ta kaisa phano. Imo tamjani baja khai tongo ang mung maya, mane dalokni mung maya ta. Oi, ang thok bai. Ang kichisa baja khaina hwnkhe phantok bwtwi khaikha, mane phantok berma bwtwi khaikha ta. Phantok ni wngnai koso kisa, alu kisa rok bwtwi khaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe mami rok song paikha khe. Ang tini rok nahalai le tip tongwi tongpaikha, ang kwlai pharwi wano song paikha khe ta, mane modo mona naijak, hwnkhe tere rok kwano. Tabuk tere rok kwlai ko samung bo dek kaisa huda tongkhe, mane mai se manta, miya hwn mai kisa barok manta abono. Tamo thungano ano mai kwtal kwtal song manthaka, mai muthung sa manse tei thokjago. Hwnkhe kisa video rok bo kasma somoi maya ta. Samung khaikhe tei saichung saichung video sanai selai rwgana, selo mane samung somoi maya. Kini hari yang tabuk kari naya phone nai twi. Tabuk khe tere rok hoi paikha ang, tabuk khe banga chora no mane loha banga no. Mani phali jong no phano. Ei, mani thum jong. Ayang. Ka mani phalan bagwi mani rakai jong. Banga sura. Ang khe dagwi ri rok kuchum ko ri rok khogwi tong bisnani ri rok sunani nei. Kra moila wng jong baikha. Tamjang aswk yongsa bo bangkha na omo ma. Gorom phai nai mande yongsa bangkha na aswk. Hari ko ang yang ri khogwi tong bai yong ang da ri rok mane sokok bai ni da. Hadi yongsa naigidi o ma no nuk bai khe no hwn thampui. Thampui chikon mo. Yongsa ta. Baksa borok thampui rok hino hwnkhe ang bo thampui ma hwnkha na ang hwnna. Bangmani hari yong no nugwi de mankha na camera o aswk nukya na. Hari tak butharnai ang. Agri sunai kol segwi tongo. Som hwnwi ta. Sunan sada rok kota som rinai sebwi yang nai kol. Sing kol bo tola ni o bwslai de hino wasa hai silai jayani. Twi ha phai thango twi ta ta ma sebu ta. Nang lai ri rok som ri gana sajung biru sak thang yang lai camera stand rok bo bai jaya ang khe. Tabuk chomwi pai nang nang phano noro suini pharanai rok ta do. Tei rik sumanai ta. Rik sumani lengwi thangkha ma bra. Khe bwkha duk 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 wngwi thangkha ani. Saro se lama rinai yang raba lamjakya raba rajakya. Tabuk balogo se rao. Khe ordek subai khe tei bisna sador kainwi jongkho. Chomjak comfort mane suini lamjak khe tabuk kwlai. Suini lamnai ro moila de nangno. Kuphurni. Hani ore suano. Labanya bai gana lengwi tongkha kok saimya wngwi tongkha lamba kha. Tabuk ang tei kwnwi suinai. Chomwi tonjak kwthangko. Camera sakno bicham phan kwrwi kha lengmani. Tabuk sunai comfort bai chomwi kwlang khajak. Lai suina ganai sui painai lamanya waisa thajinai. Mai rok chajakya kho kwtwi bo nungjak kho aimani sok saiman hai kwtwi kangmani. Khe ri rok suina bai granai. Hwnkhe ani bwsai bo biyang thai rwi kha khwnai rajaknai hinwi kha ang. Boya mane buini logi ta ang khe bondo khanai kwrwi. Khe ri rok suina bai granai ta. Norok to sin video no ha hara hamjak hamjaya ang khe ang to aswk video rok khaina rwngya si do. Mane kisu bul rok wngkhe maaf khlai rwbaidi. Hwnkhe support khaidi do chwngno kaham khe. Samani soi chongo. Unala mo se tomo tomo nobar hake bini bo ko malu ta mane kiting khe birung ta. Tam hini hinna rwngliya ang. Tokokjago. Hwnkhe mo dumbur ni tubui phaimani dumbur ni mela runi kan mini bwsarok ha tang kha jang baikha. Wa ta tang ni mini no. Nahadi swi rok no habaijak. Kaila thangkha. Sanang. Bu juta rok bo sinya. Ai sipo minu no. Yey. Hello guys, tam khai tong bai hini singra. Hello guys, kok manya khusi. Na. Ei. Ih, chitla ma khe muri phunukha. Itla ma khlai. Ta ang khe ba hani achugwi tong bwkhanai rok khaljakya hani. Seleo ang bwkhanai rok khalnani khaljakya. Hai tong. Waisa dijigwi bai khalan man. Seleo bo jugo jante khaljak. Ko bono video sak hini bo yak bai isara khaio ano sak de hei hini nya. Ko current phai kugo to isa. La sirok se hai ke nogo. Tabuk hinkhe mairok chana bagwi ready wngjak ang. Bwkhanai rajak hai khe kisa side side no bara bara no rajak hai khe. Bo hinkhe tabuk kobo tangkha mai khuri tong ta. Tamo mui chana sai simi ya, tamo sa. Phantok berma bwtwi. Tabuk hwnkhe mairok chai painai rubber kosokma thumano, rubber bwlai rok kwlai thangbai khana le pura ses. Ang keb rok thuman keb bo kisi ses mansu. Pura rubber bwlai kwrwi kha. Tamno. Hwnkhe mai chai tongo, mai chai paikha hwnkhe. Mai chai paikha hwnkhe rubber kosma thuman thangnai. Tabuk hwnkhe mairok chabai khe bo mai na nai tongo. Gan bwsang khe tamo jakha. Hey mama. Hey, ang kosomni nangan bwle, kosomni bagano. Ha? Hey, tabuk hwnkhe kosomna thangwi na nai tongo. Ang tei dress change khai si. Dress change khai pho, dress change khai. Nervous ta hwnwi sa thajeng a bwrwi borok lengtiya phang kwbang baldi ma kentini leng bwrwi borok lengtiya bwrwi borok gunu kisa jaba bwrwi la bwrwi khe borok ya de. Ha, bwrwi ba borok te jajan borok te. Tangwi ma sasa. Ta bagan thang kalai khan sai mano ta belai mama. Kalai tong gini su bisama koi sabai khe. Tabuk hwnkhe saka soman jaga phaikhe naidi bagan tamo wngkha kha. Kosma liya koskomi kha tini. Bagan ni obostha, bagan ni obostha pura belai kwrwi khana nwng nugwi manbai khana. Pura satung si chak chak nukjagwi tongo. He de. Pura satung wngwi tongkha. Belai kwrwi kha bwla. Tamo khe asugwi tongkha naidi bo lengjagwi nai. Oma lengjagwi tongkha bo. He. Kosma ya na koskom se ekdom koskom tini. Satung tungsuka belai na. Le satung belai tungkha. Na tamo jakha ba. Bini chehara se nai le. Somma khai tongkha na. Sitara mani. Na na selang mani tak lu khlai. Ish. Nok ni o kono khung na tamo jabai kha. Rubber belai mang, rubber belai mang. Pura tamo jabai kha. Satung tungmani satung bagwi pura rubber belai klai thangbai kha. Nai di klai thangkha nwng ses. Yang koso sa twi nai le. Iko sa twi bo klai thangkhe pura ses na hadi. Nai le, nai le bo ma. Ma i. Ani bwswk kusung mai bo. Khilai rok le ta bagre. Bo klai thangkhe ses jagat ses wng thang. Na ta bwthana ang suja. Na ang thikrai rang mana no. Pension no gana hingke le. 50 lakh mana no. Gotao ke bo kos lu khalai nai. Balingo lui tong ta mix khainai bo. Tabuk khe tere rok bo bai kha. Kosmaya se aswk kom si man bla. Takhe lunai ba. Pra kuphur. Imo se original dudh no kosa thona wngo na. Kosom tibui jaga nasukjak. Koitang no ba tere le kwngma boi jon kha. ये देखो कैसे कैसे रावत कोस को वो ट्रे में डाल रही है। रावण की खून को, रावण ni khun no tai mo thwi. Bini thwi bai se nai tam tam khalai. Kun tam khalai rubber bai. Plastic saram na. Juta rok bo saram na. Ang bo rubber bai tam khalai, onyo rok khalai hin rok ta. Hai be dak plastic ni manwi mang se bisi phai bai su. Tiki ya tang ni plastic manwi mamang. Abo tawo acid lui tongo, kwbangma luina bini phu. Banda sa thangla. Guluk nai bo. Nai bai khe guluk. Rubber ni kamsa na rang sana bai to soija. Hede. Radi kosto khe phwngai sri. Masing dino tei kosto ta hai ta nai chugo mara. Gan bwsang kayang ono hai tamung chung. Do, do, do khodi. Do. Do. Ti kisa. Ti kisa. Ye. Bosi. Tile. Ei. Phai ang satung da twi mwkhang sagan da twi. Phai. So finally hingke tabuk twi rok thukuk bai kha ang tabuk twi kaluk pinai. Tabuk twi ko bo hingke ang phone nai tong yang nai di. Rok jak bo tabuk. Twi rok thukuk bai kha tang hingke diboni ma tamui mai sanai samya tamui dan songka samya diboni tamui songka. Mai cha ono. Mai tamui. Odo twi thukuk. Ta twi thukuk de mai se de. He? Phone nai chong bo. So, tabuk hingke sari rokni, dibo rokni thwini bwsakha, kobong khe tamjani khai tongkho, naile. Hey, sari rokni thwi bwsama, bwsama se, nogo tang phairika. Ha? Ang mung tei? Tang phaikhe sale borokno kisa. Ha? Sagra dei. Sagra dei khe. Ma? Ang ba bike ni, bike malik, installment se ang se, bike nana phaikhe hinwi tongo. Ang lai tang phaikha. Ahai ta. Ang mung tei se bike ni chalan tani rijak cash. O police no manjakha buthar chiban police, takala no, takala de sido. Sob saimanya. Takala de. Bo rang phaina ui de taisa ora, ora taisa chalan tanwi ri buino. Bo, bono manjakha buthar chiban ekdin ekdin. Negative pha uansuk songdi. Bo bahai akol kwrwi rang chawi taisa rang taisa chalan tanwi ri. Makhra wansa. Batpar. Wansa nale. 14 tarikh o, 14 tarikh o court o ma thango Bishalgarh court o 14 tarikh o date rijak. Nwng de? Ama thangkha chalan. Hwnkhe bo bini bwsani rik rok chabwi tongo. Ko yang naile naile busuk rik le tei bothor tongmaikha. Sailab kwrwi rik rok. Eko ekdin tin char din sarung mang tongwi tongkha. Video rok bo upload ma khaino hinkhe no video upload khaikhe no nungnai video rok khaijak hai phano upload khaijakya. Sini yang tak tam net cholongwi thangkha. Bazar thangsi man. Bazar o thangwi upload ma khai hinkhe tini sanja tisa. Support khaidi chwng kisa power bank mane tamsi Broadband. Sorry, mister. Broadband. Broadband rok mane aini lagwi mane jata na. Sini yang bo mane tong gana o net kaijak phano o buyang di mwkhwtwng rok nosto wngo hinwi nai range pura kom ri ri kha tower manya si abo ekdom chwng net slow nango, net slow pura. Video upload khainai hinkhe no net slow wngwi thango pura tei hinkhe sari ko thangwi si, sari ko ba thangwi si upload ma khainai. Aboni bagwi chwng video rok khaijak upload rok khaimanya video rok chakjak tei tongo hinkhe somoi rok bo manya net bo kwrwi hinkhe ba ang kwtal suk chabwi tongo ang tukuinai teksa tongwi. Sari rok hinkhe upload khainai 4ta bai tongkha. Hinkhe ang khe 5ta rogo ba thangwi, 5ta rogo bazar thangwi nai, 5ta rogo bazar thangwi video upload khainai hinkhe tini bo onek logwi thangkha na, nwng nugwi mankha na onek logwi thangkha. So, ang khwnai bwswk lokha. Tini video so jora twi no, thank you so much for watching. Bye. Horni video rok phunuk male nongno. Hinkhe next video phunuk nai ta. Tata, bye bye. Subscribe khaidi baidi.